Hello guys, welcome back to my channel once again. Phir se aaj bhi naya video mein family members sab swagat hai. Aji moi etia family members ekta, Mendo Jamir yate family members tai saman ekta pothai dibo enia koise, etu karne moi etu lobole jabole ase, khata ekta hobole ase family members, etu karne apni khan logote dikhai dibole ase, etu karne rukhi thakibo dei. Jaise de guys, moi. So guys, etia yate footballer ekta ase jo. Te naam ki thakibo? Yes, ground. Moi bi ground te jabole ase, tai bi ground te jabole ase. Subscribers. Okay, okay. Guys, moi etia ghor punchise, ghor punchi kene apni khan logote dikhai dibo. Ene chutu ekta hoile bi khushi, family members khan para pothaise ene howa time te bishi khushi pai kena etu receive kuri ase. Isor para apni la life te blessing dibi de, etu apni khan sob ke koi di ase. Apni etu video sai thakise koile toh bishi khushi pa laga etu ekta koi di ase. Etu hi nohoi kene, yes, koi, family members khan para moi logote duibar tinbar nishina enia moi ke pothai ase, enia gift khan di ase. Etu karne etu moi lagai kena thaka bi etu ekjon maiki para moi ke dia laga ase. Last, etu ek saal, 2 saal nishina hoi ase etu di kena. To etu laga video bi moi banai dise. To yes, etu bi ekta janai dise. Aro koi tai ki pothaise first etu koi dikhai dibo de. Yes, tai Mendo Jamir enia likhi di kena ase guys, unboxing kuri dibo. Yes. Last previous video de moi apni khan logote First Plum laga sports meet laga video ekta banaise aro tate moi ki hobo? Bible laga na cover big khan ase, moi bi ekta kinibo enia koi dise to guys. Etu emni najane kena koi dise to, tai para etu video saise koise, enia hoina tai para di dibo, enia hoina tai para kini dibo, pothai dibo, enia hoina di dibo koise. Etu karne, yes, etu ase de. To etu karne bishi khushi pala etu ekta koi di ase, bishi moikhan important laga ekta tai moi ke etu pothai dise de guys. To moi, yes, Bible tu ase enia apni khan logote koi thakise. Etu Bible tu etu ase aro etu bi manu ekjon para moi ke family Mendo Jamir yate family members para etu bi tai para moi ke pothai laga ase de. Etu apni etu sai thakise koile tu etia tak apni para moi ke etu Bible dia tu bishi khushi pai kena etu cholai ase de aro hodai yad kuri ase de. Etu ja time de etu kut kut hi loi kena ja time de aro etu Bible pura time de apni bi yad kuri ase de. Etu apni para etu sai thakise koile tu etu bi apni khan sob ke etu koi di ase. Yes, etu page khan tu moi pura laga moi fold kuri na rakha laga ase, sorry. Thik ase na? To etia to bishi khushi pai ase. Bible to ase, hoile bi cover to nai, enia thakise na, guys. To etia to tao to ase, hoile bi tao laga cover to nai, enia thakise. To etia to tao bi ase, cover bi ase. To tao laga cover enia hoise koile to, etu ki kobo, aor to noklop se enia kobo, noklop se na, join hadak so kobo ase. Etu kinia hobo na, moi noklop se enia koise to, moi dikhai dibo de, rukhi thakibi. Cha. Koi. Noklop se tu etu ki koi de, guys. Nok aro noklop se aise etia to. Bas, ho gaya. Etia hoise, etia to tikon hoise de. Etia to tikon board khan hoise de, guys. Sorry. Chalo, aji para to yate rakhibo, yate rakhi kene ek bar khumabole dibo. Lastly, moikhan Mokokchung enia hoishe koile toh sob manu para ekta yad kuri ase ki Mokokchung laga moikhan kata nakhaishe koile toh ekta na feelings ekta nai. Aro ketia Mokokchung enia hobo, Mokokchung laga kata enia moikhan para yad kuri ase. Etu karne tai aro Mokokchung laga kata bi bishi puthai kena ase moi logote. Moi ekta duita apni khan logote dikhai dibo. Yes, etu Mokokchung laga kata bi tai aro bishi puthai kena ase. To ekta dikhai dile hoi jabo na, guys. Tantana. So guys, aji laga video yate end kuri dia ase. Apni khan kene saise, comments kuri dibi. Lastly, ekta family members logote ekta request kuri bole ase. Channel ekta shout out kuri dia ase. Screen te bi moi dikhai dia ase, aro description te bi moi tai laga Sopong Chungor enia kurna ase. Tai laga YouTube channel toh moi description te moi dali dia ase. Kiman jon Mandu Jamir YouTube family ase, Mandu Jamir ki kiman tak apni khan support kuri ase, tai laga channel bi visit kuribi. Apni khan tai laga channel bi subscribe kuri dibi de, etu ekta koi dia ase. Tai laga YouTube channel te tai laga content tu Isor laga kotha kura laga thakibo, aro healing kura laga khan bi thakibo de, etu ekta apni khan logote janai dia ase. Pray te madad kuri bole lobole mon thakishe koile toh apni khan tai laga video te comments koishe koile toh tai tate bi apni khan logote madad kuri bole paribo. Aro moi apni khan logote enia request kuri di kena apni khan para subscribe nakurishe koile toh eku meaning nai. Etu karne apni khan para sai kena nachari kena tai laga channel te visit kuri na subscribe kuri dibi de. Etu apni khan sob ke koi dia ase. Thank you so much, family members. Next video te log kuribo de.